yalapha ekhaya, ndibulise kwi-producers ze-show le. Amen. Ndicela ndivumele Mam K, ndingasikwa. Ndibulise utata upresiding bishop uMbiza, ndibulise no-district bishop wethu utata uMnqwazi. Bonke ndibabulisa nepanel leyo xa wam abandihamba nabo ngegama lomfeli nomvukeli wam Yesu Kristu. Amen. Amen. Ilizwi lethu Mam K namhlanje silifumana kwincwadi yesibini yokumkani. Ichapter ila chapter yesine, iverse sithathe nje la verse yesibini kuphela. Amen. Le yami inguqulelo ke mama iBhayibhile yamakhosikazi. Amen. Sithi isihloko sesifundo sethu amafutha omhlolokazi. Kwenye inguqulelo ke izothi uElisha wandisa ioli yomhlolokazi. uElisha wathi kuye, ndingakunceda kanjani ke? Khawutsho, unantoni endlini yakho? Ke yena wathi, akukho nto sinayo isicakazana sakho esi ngaphandle kwengqayana yamafutha omnquma. Amen. Eli lilizwi lenkosi. Mawasanele amazwi engakashunyayelwa nje ahlale ezinhliziyweni zethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Masibulele sodlula nje apha siyabuya. Inkunzi ezimbini ezingquzulana ayikho efuna ukugoba.